Kuidas näed oma koduümbrust, koduküla, vallakeskust? Oled nähtuga rahul? Tahaksid midagi muuta, paremaks teha? Ehk annab kuidagi parandada üldist heakorda, lahendada mõni probleem. Probleemid selleks ongi, et neid lahendada. Projekti raames toimus organisatsioonide vaheline koostöö, mille tulemusena moodustati 6 kohaliku koostöögruppi kogukonna kaasamiseks ühistegevuse planeerimisel. Töögrupid moodustati ühe konkreetse kogukonna liikmetest. Koolitused toimusid 2010 aasta kevadel koolitatavate juures kohtadel külamajas, koolimajas, vallamajas. Projekti sihtgrupiks olid Tartuma arendusseltsi ja kodukond Tartuma tegevuspiirkonna aktiivsemad maaelu arendajad ja kasusaajateks on kõik projektiga seotud piirkondade elanikud. Osalema oodati külakogukondi, kes olid valmis ühiselt projektis kaasa lööma ning hiljem plaanitud ka koos ellu viima. Kaasatud olid erinevad põlvkonnad. Projekti külad korda raames soovis Tartuma arendusselts ja kodukond Tartumaa innustada inimesi rohkem tähelepanu pöörama oma igapäevasele elukeskkonnale ja ühiselt mõtlema selle üle, mida võiks selle juures paremaks muuta. Projekti jooksul korraldati kaasamiskoolitused, mõttetalgud, arutelud, rühmatööd. Ideaalis peaks valima seti, libreti, liksi, tääda, viis. Kokku lepitud reeglid. Kui midagi ei meeldu, ma ikkagi ütlen kokku lepitud, kuidas ma seda ütlen. Olge, et mina olisid vaatama reeglitest tundelikult. Et rahvast peaks natuke rohkem vaasta. Me räägime kõik asju, mis on faktid. Fakt on see, et me külas elab nii palju inimesed. Tässä asendas, tässä on suur vähe kasvane. Vaja ennast liivad laiali ja suurem. Mis võiks olla üritusel, mis toob noored ja vanad kokku? Selgitati välja ühised objektid ja tegevused, mis oli vaja külas, alevis, vallakeskuses, uuselamurajoonis ja mujal parendada. Projekti tulemusena pidi tekkima kogukonnas kokkuleppe, milline objekt üheskoos korda tehakse ja tegevusplaan selle objekti korda tegemiseks. Näiteks, kas värvitakse mingi plank üle, koristatakse, istutatakse, lammutatakse laakil hoone ja tekkinud plats näiteks haljastatakse või rajatakse sellele mänguplats või uus hoone. Selle projektiga vanakoostest muutuma. Oli juttu eakatest, noortest emadest, külalistest, meistest, keda võib-olla seal vähem näha, ja tervik kogukonnast. Projekt aitas läbi heakorrastustööde planeerimise suurendada inimese vahelist usaldust ja hoolivust ning selle kaudu tõsta turvatunnet, mis loob aluse meie tunde tekkimisele kogukonnas. Olulisteks märksõnadeks olid kogukond ja koostöö, sest koostöös sünnivad suured teod. Pange see põrand! Ma tahtsin teile näida, et koostöö võtab alati aega. Me eriti projekti pärast tõepoolest ei ole võtnud kirjutada. See ei kuulda, et me mõtleme ühiselt. Võiks ikkagi küla nagu midagi seal teha, edas arendada. Et see on midagi väärt, mida hoida, siis see tegelikult kandub lastele. Ideed ju tulevad. Meil tuli väga hea idee, tegelikult võiks seal linna ääres olla jalgratta ja rullus olla ainutus. Et on ainult kaks liikuma panevat jõud. Et üks asja on see, et põhiliselt ma olen laisk, aga on ainult minu enda seest tulevad mõtted. Motivaatorid, mis minu. Jaoks väga huvitav. Ühise tulemusena tegime siis kaks küla plaani, nagu meie erinevad laudkonnad neid nägid. Ja et meil on päris tugev selline külavaim. Minu see tulegi natuke selgemaks just ettevõtlus salam. Kas ma tahaks, et küla lööks särama ja mulle meeldib see, mis on praegu tekkimas selline jutumärkides vana ja uue küla osa kokku sulamine. Minu jaoks oli meeldiv üllatus see, et me kõik nägime seda tulevikku väga sarnaselt. Kui ma oskan inimesi kaasata mingitesse toredatesse tegevustesse, saan ma võib-olla ka tunnustus. Hea. Minu heaolu paraneb siis, kui meil kõigil see paraneb. Mina korjan alati infot. Et selles mõttes midagi sellist, just, et siin on head inimesed ja siin on hea õhk. Silus külasaks. Kevad õhku ja lõhna on.